This is Nepo Sport News on Nepo TV Official. Yes, mwongeye kuba ikaze kuri Nepo TV Official. Uyu munsi mbazaniye urutonde rw'abakinnyi 20 bafite amafaranga atubutse kuruta abandi muri no mwaka w'2026. Muri iki gihe aho umupira w'amaguru utakiri umukino gusa, ahubwo wahindutse isoko ikomeye y'ubukire ndetse no kwamamara mu buryo budasanzwe. Muri iki cyegeranyo nka Nepo TV Official nagukorera urutonde rw'abakinnyi batunze agatubutse bafite umutungo uri hejuru kuruta abandi, nifashishije imbuga nka Goldball, urubuga nka Football Platform, urubuga nka Wikipedia, imbuga nka Britannica ndetse n'izindi zandika ku bakinnyi b'ibyamamare. Icyo usabwa ni ukureba ko wakoze subscribe ndetse ukajya na liking ibiganiro dukora. Icyo ukwiye kwibaza nanone, wakwibaza uti ninde uri ku mwanya wa mbere? Ese amafaranga afite ayakomora kuki? Kandi se yatangiye kugira amafaranga ryari? Icyo usabwa ni ugukora iki kiganiro witonze intambwe ku yindi kugera ku musozo kugira ngo ugende usobanukirwa utaza gucikwa. Hari ibiri buze kugutungura ningera muri top 5 cyangwa se mu bakinnyi batanu ba mbere bafiga abandi mu kugira amafaranga atubutse. Bana nanjye ukurikira iyi video kugera ku musozo kugira ngo usobanukirwe. Natinze, reka twinjire muri ubu buryo. Ndabizi ko muri buze gutungurwa, ariko twagiye. Reka duhere ku mwanya wa 20. Wakwibaza uti ninde uri ku mwanya wa 20? Ibuka umanze urebe ko wakoze subscribe nyaboneka tugende. Ku mwanya wa 20 ninde uhari? Twagiye. Yes, nkuko nari mbikubwiye, ku mwanya wa 20 turahasanga nde muri urutonde rw'abakinnyi bafite agatubutse kurusha abandi. Ku mwanya wa 20 nta wundi tuhasanga, bamwita Eden Hazard. Eden Hazard ni umusore w'umubirigi warekeye gukina umupira w'amaguru ahagana mu mwaka w'2023. Uyu musore Eden Hazard murabizi neza cyane, yakiniye amakipe agiye atandukanye, harimo nk'ikipe ya Chelsea yakinyemo atozwe n'umutoza bita Mourinho, yakiniye kandi ikipe ya Real Madrid. Uyu musore yabonye amafaranga menshi muri contract yagiye asinya muri ano makipe, ndetse uyu musore yagiye amamamariza company nyinshi zigiye zitandukanye ubwo yakinaga hari mu gihugu cy'Ubwongereza cyane cyane ndetse no muri Espagne. Uyu musore bimugira umusore uza ku mwanya wa 20 kuko abarirwa agaciro k'umutungo ugera kuri miliyoni 100 z'amadolari. Musore Eden Hazard w'umubirigi akaba ari buza ku mwanya wa 20. Umwanya wa 19 turahasanga umusore witwa Mesut Ozil. Muramuzi, abenshi bamwitaga amaso y'inyana. Yakinye mu makipe agiye atandukanye, harimo ikipe ya Real Madrid, yakiniye kandi ikipe bita Arsenal atozwa n'umutoza Arsene Wenger. Uyu musore Mesut Ozil ni umunya German cyangwa se ni umudage waritarinze mu mwaka wa 2023, nibwo yamanitse urukweto kabisa, nibwo yaje kuba asezera football. Uyu musore niwe dusanga ku mwanya wa 19 kuko abarirwa mu gaciro kagera kuri miliyoni 120 z'amadolari. Ni umusore kandi wagiye ubona amafaranga mu kwamamaza mu bigo byinshi bigiye bitandukanye, ndetse icyo wamenya kuri uno musore, ni umusore ufite jet private y'indege ye bwite agendamo. Uyu musore w'umudage no dusanga ku mwanya wa 19. Ku mwanya wa 18 rero, ku mwanya wa 18 tuhasanga umusore w'umunya Espagne. Muramuzi, abenshi mwaramukundaga kina muri Barcelona kuko ni umwe mu basore baba mediateri babayeho ku isi, abenshi bemeza ko ari umwe mu mediateri bakinaga neza. Murabizi ko yagaburiraga trio bita MSN ya Messi, Neymar na Suarez. Uyu yari umwe mu basore bakomeye cyane hagati mu kibuga, wakiniye ikipe ya Barcelona, bamwita Andres Iniesta. Uyu musore yakinye amakipe agiye atandukanye, yamuhesheje kugira amafaranga, ndetse yagiye anasinyanya n'ibigo bigiye bitandukanye akabyamamariza. Uyu musore abarirwa amafaranga agera kuri miliyoni, umutungo w'amafaranga ugera kuri miliyoni 120 z'amadolari. Andres Iniesta
bimugira umusore uza ku mwanya wa 18. Ku mwanya wa 17 turahasanga umugabo ni umutoza, ntabwo agikina umupira w'amaguru ya leta yarinze, ni umufaransa ufite Champions League 3 yatwaye ari muri Real Madrid, ni umufaransa ukomeye cyane wabiciye bigacika mu myaka ye, wari tarinze nkuko nayo mbikubwiye ahagana mu mwaka wa 2006 nibwo yamanitse inkweto, bamwita Zinedine Zidane. Uyu yagiye asinya amakontra menshi agiye atandukanye, yakiniye amakipe kandi nka Real Madrid ndetse anayibera nk'umutoza nuko nayo mbikubwiye. Uyu munsi wa none ni umwe mu batoza bakomeye bafite Champions League 3 zikurikiranya, ndetse witegura gutoza ikipe y'igihugu Faransa nyuma ya Didier Deschamps na Sezera nyuma yo gutoza igikombe cy'isi. Uwo ni Zinedine Zidane. Uyu mugabo abarirwa umutungo ugera kuri miliyoni 120 z'amadolari y'Amerika. Uwo Zinedine Zidane niwe dusanga ku mwanya wa 17 mu batunze amafaranga menshi kurusha abandi. Mbibutse ko abari abakinyi bakinye football ndetse n'abayikina ubu ngo batunze agatubutse. Twihute twerekere ku mwanya wa 16. Ku mwanya wa 16 nta wundi tuhasanga umusore w'umwirabura ariko ufite ubwene igihugu bw'abafaransa yitwa Paul Pogba. Ni umusore w'umufaransa ariko ufite inkomoko muri Afrika, wakiniye amakipe agiye atandukanye arimo Man U, amakipe yo mu Faransa agiye atandukanye, ndetse ni umusore ugikina umupira w'amaguru aho akinsigaye akina mu ikipe zo muri Arabia Saudite aho yagiye gukorera amafaranga. Ni umusore wagiye ubona amafaranga menshi agiye atandukanye muri contract yagiye azinya n'amakipe agiye atandukanye, ndetse no kwamamariza ibigo bigiye bitandukanye aho yagendaga abyamamariza, yaje kugenda agira amafaranga atubutse. Uyu mugira umusore uza ku mwanya nyine wa 16 mu bafite amafaranga atubutse kuko abarirwa umutungo wagira kuri miliyoni 125 zose z'amadolari y'Amerika. Umwanya wa 15. Umwanya wa 15 turahasanga umugabo w'umuherwe nawe muramuzi, yitwa Thierry Henry. Yerekeyeho gukina umupira w'amaguru hagana mu mwaka wa 2014. Ni umufaransa yagiye asinyira amakipe agiye atandukanye, yakiniye amakipe ari Arsenal, akina mu Bwongereza, akina amakipe nawe agiye atandukanye, ndetse ubu ngubu uyu mugabo akora akazi nk'umutoza. Ni umufaransa bita Thierry Henry, ni umutoza uri gutoza nk'uwabigize umwuga. Uyu mufaransa agaciro ke kabarirwa nibura mu mutungo ugera kuri miliyoni 130 z'amadolari, bimugira umugabo uza ku mwanya wa 15 mu batunze amafaranga menshi ku isi bakinnye umupira w'amaguru cyangwa se bacyukina. Ku mwanya wa 14 twihuse turasanga umusore w'umubreziliye utagikina umupira w'amaguru wamanitse inkweto mu mwaka wa 2023, bamwita Alexandre Pato. Uyu musore yagiye nawe asinya amakipe agiye atandukanye yo mu Bwongereza. Ahanini uyu musore yakiniye amakipe arimo Southampton Wanderers, yakiniye amakipe nka Sheffield ndetse amakipe nka Stoke City yagiye agenda yanyuramo. Uyu musore yaje no gukina mu bihugu nk'Ubwongereza mu makipe agiye akomakomeye ndetse no mu makipe muri Brazil, ariko uyu musore ntago muri football ariho yaje kubakura amafaranga atubutse cyane, kuko yaje kubifatanya no gukora business z'ubucuruzi hariya muri Brazil ndetse no mu gihugu cy'Ubwongereza, byaje gutuma bimwongerera amafaranga menshi cyane, ndetse n'amakontrakt yagiye asinyana nibwo bikomeye mu kubyamamariza mu bucuruzi bwe, bituma abarirwa umutungo wagira kuri miliyoni 145 z'amafaranga y'amadolari y'Amerika. Na Alexandre Pato akaba ariwe dusanga ku mwanya wa 14. Ku mwanya wa 10 mw'abantu mwe twihute cyane turahasanga umusore nawe wamenyekanye muri trio yari ikomeye cyane mu gihugu cya Espagne ubwo yakinaga umupira w'amaguru. Iyo trio murayizi ni trio bitaga BBC, yari igizwe n'uwitwa Gareth Bale, Benzema ndetse na Cristiano Ronaldo. Uwo rero yitwa Gareth Bale, ni umusore w'umunyawerizi cyangwa se umunya Pays de Galles wari tarinze cyangwa wari cyaho gukina umupira w'amaguru
mwaka wa 2023 uyu musore yagiye asinya amasezerano mu makipe menshi agiye atandukanye byamuhaye ubutunzi butubutse ndetse yagiye anasinyana n'ibigo bikomeye mu kubyamamariza ndetse akaba anafite kampani ye ku giti cye yitwa Golfing bimuha amafaranga menshi bituma agira umutungo ubarirwa muri miliyoni 145 z'amadolari ya Amerika bituma aza kuri urutonde uri ku mwanya wa 13. Ku mwanya wa 12 ninde uhari? Twagiye ku mwanya wa 12 turasanga umusore w'umufaransa nanone ugikina umupira w'amaguru wamenyekanye mu makipe nka Paris Saint-Germain ndetse na AS Monaco. N'umusore ugiye ukomakomeye wagiye utsinda ibitego byinshi bigiye bitandukanye ndetse n'umusore watwaranye n'Ubufaransa igikombe cy'isi. N'umusore bivugwa ko ari umwe mu basore bagira umuvuduko udasanzwe iyo yirukankana umupira ndetse akagira dribble n'amacenga bibangutse, yitwa Kylian Mbappe kabisa mu mwakire ku mwanya wa 12. Uyu musore yamamariza ibigo bigiye bitandukanye ndetse uyu musore murabizi neza cyane ava mu ikipe ya Paris Saint-Germain yerekeza mu ikipe ya Real Madrid. Transfer ye yatwaye agaciro kagira kuri miliyoni 200. Murumva neza cyane ko uyu musore ni umusore ufite agatubutse. Uyu musore rero arabarirwa amafaranga nibura umutungo we urabarirwa muri miliyoni zigera ku 180 z'amadolari ya Amerika. Ikindi wamenya kuri uyu musore ntaba manager agira, ababyeyi be nibo bakurikirana ubuzima bwe ndetse uyu musore ikindi wamenya akunda gutega mu ndege iyo agiye ahantu kuko we bwite nta ndege agira. Umusore kandi akunda kugenda mu modoka zirimo nka Volkswagen, imodoka zigiye zitandukanye nka Land Cruiser n'izindi z'ubwoko butandukanye bimugira umusore uza ku mwanya wa 12 kuko Kylian Mbappe abarirwa nibura umutungo ugera kuri miliyoni 180 z'amadolari ya Amerika. Ku mwanya wa 11 sasa, mwanya wa 11 turasanga umugabo utagikira umupira w'amaguru w'umunyaswede wabiciye bugacika mu makipe nka Napoli, mu makipe nka AC Milan, mu makipe nka Juventus de Turin ndetse no mu makipe yandi agiye atandukanye, yitwa Zlatan Ibrahimovic. Yarekeye gukina umupira w'amaguru mu mwaka wa 2023 n'umunyaswede nuko nayo mbikubwiye. Uyu yagiye asinya amasezerano makipe agiye atandukanye ari mu Faransa ndetse no mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye ndetse uyu mugabo ni businessman bimugira umugabo uza ku mwanya wa 11 mu bagabo batunze amafaranga atubutse kuko abarirwa nyine agera kuri miliyoni 190 z'amadolari. Ku mwanya wa 10 twihuza cyane twinjiye muri top 10. Wakwibaza uti nindiri ku mwanya wa 10? Mwibutse kureba ko wakanze subscribe niba utarayikanda nyamuneka yikande twigire ku mwanya wa 10. Ku mwanya wa 10 twihuze cyane muramuzi yari umwe mu bagize BBC Beri Benzema na Cristiano, nta wundi yitwa Karim Mustafa Benzema. Ni umusore w'umufaransa ugikina umupira w'amaguru hara muri Saudi Arabia. Ni umusore wagiye usinya contract zigiye zitandukanye ndetse uyu musore murabyibuka neza ko yamamarizaga ibigo bikomeye rutura nka Nike n'ibindi bigiye bitandukanye. Uyu musore bimugira umusore uza ku mwanya wa 10 watunze amafaranga atubutse kuko abarirwa agaciro kagira kuri miliyoni 200 z'amadolari. Miliyoni 200 z'amadolari kabisa uyu musore Karim Benzema. Tujye ku mwanya wa 9. Mwanya wa 9 turasanga umugabo n'umwongereza n'umunyabigwi yararitarinze nta gikina umupira w'amaguru, yakoze ibikomeye, yakiniye amakipe nka Man United, yakiniye amakipe menshi agiye atandukanye ndetse ubu ngubu ni umutoza mu makipe y'abatoya ukizamuka. Nta wundi mwamumenye cyane yitwa Wayne Rooney. Muramuzi neza cyane uyu musore nawe tumusanga ku mwanya wa 9 kuko atunze agera kuri miliyoni 207 z'amadolari ya Amerika, akaba ari umutungo abarirwa ndetse n'umusore ufite
jet prive ye agendamo y'indege Wayne Mark Rooney. Twihute tujye ku mwanya wa 8. Mwanya wa 8 turasanga umugabo wari tarinze mwaka w'1966 w'umwongereza wahise wigira muri business, wakinye umupira w'amaguru mu makipe yo mu Bwongereza, amakipe arimo nka Southampton, amakipe arimo nka Norwich. Ni umugabo witwa David Whelan, ni umugabo w'umwongereza nkuko nambikubwiye. Uyu nguyu abenshi ntago mumuzi, ariko ni umwe mu bagabo babarirwa amafaranga y'amadolari agera kuri $220 z'idolari, ndetse uyu mugabo akaba akora business hari mu gihugu cy'Ubwongereza zirimo company rutura zitwara abantu ndetse n'ibintu, ndetse akaba afite namwe mu mahoteli agiye atandukanye acumbikira abantu ari mu gihugu cy'Ubwongereza mu murwa mukuru. Twihute cyane tugane ku mwanya wa 7, mbararikira top 5 y'umuriro cyane. Ku mwanya wa 7 abenshi muramukunda, abenshi bemeza ko ari umusore nyuma ya Ronaldinho ugira amacenga adasanzwe, n'umwe muri tara zabayeho zidasanzwe, ni umunyabrazil, aracyakina ikipe bita Santos iwabo muri Brazil. Muramuzi neza cyane, yakiniye amakipe nka Paris Saint-Germain, akinira amakipe nka Barcelona ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Yitwa Neymar Junior dos Santos. Uyu musore yamamarije ibigo bikomeye cyane nka Nike, yamamariza ibigo nka Puma ndetse n'izindi company rutura zicuruza imyenda, bimugira umuntu utunze amafaranga menshi kuko afite agera kuri $250 z'amadolari. Ndetse uyu musore ni umusore ufite jet private, indege ye agendamo iyo arimo gutembera. Ni umusore kandi ufite inyubako zihambaye mu gihugu cya Brazil ndetse no mu gihugu cya Espagne aho yagiye akina. Ni umusore kandi ufite academy y'umupira w'amaguru hariya iwabo muri Brazil, bimugira umusore uza ku mwanya wa 7, Neymar Junior dos Santos. Yes, dukomeze twigire ku mwanya wa 6, twigire ku mwanya wa 6. Ku mwanya wa 6 ninde twasanga? Nawe ndabizi neza ko ufite amatsiko, ariko reka nkumare ayo matsiko. Twigire ku mwanya wa 6 turasanga umugabo wari tarinze w'umunyabrazil utagikira umupira, bamwita Ronaldo Nazario. Ni umugabo wakoze w'umunyabigwi, wakiniye amakipe agiye atandukanye, winjije amafaranga menshi, wakoze ibikomeye, watwaye ibikombe bigiye bitandukanye. Ni umubraziliye ubarirwa umutungo ugera kuri $325 z'amadolari y'Amerika. Uyu nguyu bimugira uza ku mwanya wa 6 mu batunze amafaranga atubutse cyane. Twinjire neza muri top 5, nakubwiye ngo uratungurwa cyane. Top 5 uribaza ninde uri ku mwanya wa 5? Twihuta cyane ku mwanya wa 5 turasanga umugabo wari tarinze nawe utagikina umupira w'amaguru, bamwita David Beckham. Yakiniye amakipe akomeye nka Arsenal, yasinyanye n'amakipe agiye atandukanye, yamamarije ibigo bikomeye bigiye bitandukanye by'ubucuruzi. Ni umwongereza, muramuzi cyane, yari tarinze mu mwaka wa 2013 nkuko nayo mbikubwiye neza. Uyu ni umwongereza witwa David Beckham, niwe dusanga ku mwanya wa 5 kabisa, kuko abarirwa agera kuri $514 z'amadolari y'Amerika. Uyu nguyu kabisa nicyo wagenda umumenyaho. Ndetse umugabo David Beckham akaba akora business z'amahoteli n'ubukerarugendo, nicyo nagenda nkubwira. Twuza cyane twerekere ku mwanya wa 4. Umwanya wa 4 ninde uhari mwabantu mwe? Iyi top 20 ni umuro kotera kure. Umwanya wa 4 reka twute cyane, bamwita Kizigenza Lionel Andreas Kuchitini Messi. Ni umusore ufite nawe amafaranga atubutse, wakiniye amakipe make kuko yakiniye amakipe barimo Paris Saint-Germain, ikipe bita Barcelona ndetse n'ikipe bita Lamazia, ndetse n'ikipe akinira ubu ngubu ya Inter Miami. Ni umusore w'umunyabigwi, ni umusore ufite Ballon d'Or zigera ku 8 zose, ni umusore watwaranye na Argentine igikombe cy'isi, ni umusore kandi watwaye ibikombe byinshi muri Barcelona. Uyu nguyu arabarirwa agaciro kagira nibura kuri $1 y'amafaranga y'amadolari. Uyu nguyu kabisa ubu nguyu biravugwa ko amaze kugeza nawe agera kuri $1 y'amadolari, nubwo atarayitangaza ku mugaragaro, ariko biravugwa ko amaze kugeza $1
y'amadolari niwe dusanga ku mwanya wa kane. Uyu musore kandi Lionel Messi, ikindi kintu wagenda umenya, yamamarije ibigo bikomeye cyane rutura nka Nike, ibigo bikomeye cyane by'ubucuruzi bigiye bitandukanye, yamuhaye amafaranga atubutse bimugira uza ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa gatatu rero wakwibaza uti ninde? Ndaje nkumara amatsiko, ariko ibuka gutanga komenti muri iki kiganiro, ndetse niwakunze ibyo dukora usharinga iki kiganiro, ndetse unatubwire icyo twazakugarukiraho ubutaha, kandi urebe ko wanakanze subscribe. Ku mwanya rero wa gatatu turahasanga umusore w'umunyabigwi, benshi baramuzi, intwari ya Portugal, ni igihangange, yatsinze ibitego byinshi, ni umukinnyi ufite ibitego byinshi, ibitego 968 kuri ubu ngubu. Yakiniye amakipe arimo Real Madrid, ikipe bita Juventus de Turin. Uyu musore yakiniye amakipe menshi agiye akomakomeye nk'ikipe bita Man United. Ni umusore ufite Champions League nyinshi zigiye zitandukanye, ndetse akanagira Ballon d'Or zigera kuri 5. Yitwa Cristiano Ronaldo Aveiro de Santos, ni umunyaportugal nk'uko nawe mbikubwiye. Uyu musore arabarirwa agaciro kagera kuri miliyari 1 na miliyoni 500 z'amadolari y'Amerika. Uyu musore aya mafaranga yayakuye nawe mu bigo byamamaza byinshi, mu kwamamariza ibigo bigiye bitandukanye, ndetse n'amakontrakt yagiye asinya aremereye. Mwibuka kandi ko uyu musore afite company y'ubucuruzi yitwa CR7 nk'uko yiyita, afite company y'ubucuruzi yitwa CR7 icuruza ibikoresho bya siporo, harimo inkweto, imyenda n'ibindi bigiye bitandukanye. Uyu musore kandi akaba afite izindi business nyinshi zigiye zitandukanye, akaba yewe anafite amarerero y'abakina umupira w'amaguru, ndetse akaba ari umusore ukunda gufasha abantu. Ubu ngubu akina mu ikipe bita Al Nassr mu gihugu cya Saudi Arabia. Ni umusore dusanga uri ku mwanya wa gatatu, abarirwa nyine agaciro kagera kuri miliyari 1 na miliyoni 500 z'amadolari y'Amerika, bimugira umuherwe uza ku mwanya wa gatatu. Ese ninde uri ku mwanya wa kabiri uhiga Ronaldo ndetse na Messi? Ku mwanya wa kabiri twihute cyane turasanga umugabo witwa Matteo Flamini. Ni umugabo waritarinze mu mwaka wa 2019 w'umufaransa, agahita ajya gukora ubucuruzi. Ni umu entrepreneurship, ni umuntu ukora ibintu by'ubucuruzi mu buryo butandukanye. Ni umufaransa. Uyu nguyu nta byinshi bamuzi wa benshi cyane. Uyu abarirwa byibura miliyari 13 n'amamiliyoni 400 z'amafaranga y'amadolari. Uyu nguyu nicyo wagenda umenya. Ku mwanya wa mbere tugana ku musozo, ntutungurwe, ariko nyamuneka wibuke kujya ukanda subscribe. Ku mwanya wa mbere bamwita Faik Borikia. Ni umusore ufite nibura, uyu musore ni umusore ubarirwa agaciro ka miliyari 20 z'amadolari. Ni umusore ufite ubwenegihugu bwa Amerika. Ni umusore kandi ufite amafaranga utayakomora muri football gusa, kuko ari umusore uvuka mu muryango wa cyami, ndetse amafaranga akaba ari amafaranga azahabwa nk'umurage we. Ni kuvuga ko ni umusore ukomoka ku ngoma ya cyami. Ahangaha rero nicyo wagenda umenya kuri uyu musore, kuko nta byinshi yigeze yandikwaho. Ni umusore kandi ukina mu gihugu cya Thailand, nicyo wagenda umenya cyane. Umusore ukina muri Thailand Ligue A. Ni umusore kandi ukina ikipe bita Ratchaburi ahari muri Thailand nkuko nayo mbikubwiye. Ni umusore avutse ku tariki 9 z'ukwezi kwa gatanu mwaka w'igihumbi 1998. Aracyari muto nkuko nayo mbikubwiye, yagiye agenda avukira mu muryango wa cyami, ari byo bituma agira amafaranga atubutse. Ni umusore kandi wamenya avukiye muri Los Angeles muri California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nicyo wagenda umenya kuri uyu mwanya, kuri umusore, kuri uru rutonde, kuri uyu musore uri ku mwanya wa mbere. Nagushimira cyane wowe wateze amatwi iki kiganiro, nanagusaba kwandika comment ukatubwira icyo twazakugarukiraho ubutaha. Ngiye ugutegurira nkanakugezaho iki kiganiro. Nitwa Nepo, naho iyi ni Nepo TV official. Bye bye, hasta la vista, naho ubutaha.